Pini Ambinong a-PS number 121 Ambinong pen pini mass joining program along kedun akorte ingjir do-an atum aphan sitame pini meeting kedun amo pu hem che-edamlo pulotangte arnisi arni BJP a-meeting kedun ahut kelongdun akove si ke-e si non athe kecholonglo oi pu kachethanji aphan tangho. Lapusonsi kadokave ta pini meeting kedun amo ke rong ni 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 jo. Rong. Lasi pini ke aning karong-o alo, lasi Ambinong a-PS anon ephrang abangke ingtang kring tahai po. Pini kecho kejun tangdet pen, mari chodet pen kove kecho puson lo arong si cheron ikronglo jo. Ambinong a-PS ke lang-ik tha jo. Pini nelitum ladak mohila atum pen, youth atum pen, kadokave akesar atum pen lo jo. Si laso kove ke edamlo pulote athe ta longji. Athe kelongle api le kacheron ta kali. Keklemlo pulote athe longpo lake. Si churu.